Welcome to the leading site news. Dalamara along Badam Achili keron. Arkoi niphai 20 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Nongthu Dalamara Bapuram Tokbi arong open stage along Duarbagori Press Club lapen Karbi Farm Association, KFA lapen Agriculture Department atum chelangpet pen Badam Achili keron ajaimek dengpon. KFA President Tiku Ingti, KFA General Secretary Soron Sing Rongpi, KFA Spokesperson Hemari Rongpi, Agriculture Department Deithor Farm in-charge Susanto Bora, Duarbagori Press Club President Rajesh Teron, General Secretary Rangsina Bey, Financial Secretary Robinson Killing, Publicity Secretary Joysing Teron, Kaziranga in-charge Rovelson Rongpi, Office Secretary Edwardson Kro, members Mirsing Tokbi, members Moses Terang, Bapuram Tokbi arong arat lapen beneficiary atum penang an atum chetongdun riti. Pirthe monit atum jonghe le plangphi punon kheti mate farmer klemvek nangji. Jongsi kheti le klem abang ave pulote nangli tangka do-o pusitame hormu chonam athai avedetji. Duarbagori Press Club abitung atum pen President Rajesh Teron, Secretary Rangsina Bey, Financial Secretary Robinson Killing, Publicity Secretary Joysing Teron, Edwardson Kro, Rovelson Rongpi atum pen chingvai ponsi kheti keklem atum aphan isonvak achili ron ponsi nang pu chingvai ponsi Karbi Farmer Association atum apen birta en ponsi kedamtang 2025 aningkan Deithor area malom keku nupak ron ponlo. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo birta, The Leading Site News. Chokihola, Nilip, Darbhanga kadokave homosti an abangke Karbi sai chutuki dak dak lo, West Karbi Anglong dolo, Hamren ala tuta dolo, Khero sob dolo. Matro kala a committee seng pu pusi neli ningthe polo. Lasi labangso nelitum Karbi sai chutuki asong sengdet pen apisi Karbi sai chutuki asong atum aphan sorkar sericulture pi pamre, la kadokave department atum ta, officer atum ta rong vet cherok tok abai along tin ke bipon. Lasi to nanglitum chini noi nelitum Duarbagori arat atum ta je labangso asong seng lote nanglitum sai chutuki ason sorkar pen kopi pisi dolo ma agriculture pen sai chutuki a department lo lage, sericulture ingki kepangre ha a department lo. Halahai pen ilitum aphan, ilitum amen pen dolo. Bonta ilitum ha nangte kide, seng chedet apotlo. Office lang bikol pu, officer aphan pherelo. Me meeting liti, aphrang kangni ya aphi damlo. Ration card asam chenu si pu, bang aso do hu aphrang si dam. Alanglitum along ta agriculture pu ta alanglitum along ta branch dopik. Alanglitum along ta non son agro economy pulote alanglitum along soil testing atum dopo, ilitum along dak kopisi ke-e si ilitum dak kemeji. Lake agro economy lo alanglitum along dak ansi ilitum along, ilitum ti non dak ta longle pen ini ta test de to. Anta bang ilitum kaprek kaprek adim along ke, laso longle along kopisi kemeji hala dak bang. Longle ta along along pen sengkul pon pen test pame kaka si bang hala dak ke. Lapen dak horticulture pulote anke alanglitum along horticulture do, penang horticulture pulote ilitum along han katiki, ilitum along fishery katiki. Non son dak lapu na kechethang o Dolamara along ke ilitum along la parok jangphong katiki do hai, naspati katiki do, la pil ho, orange katiki lahai abang chethang o lapu na. Lasi halahai anta alanglitum alongsi puri lo, horticulture department atum alongsi. Lapen ilitum along agri economy, mechanical department pulote alanglitum along ilitum sai katiki ahormu horta ante alanglitum alongsi dolo. Non son nangkepasan a-machine pen danglo. Alanglitum along, ilitum along power tiller, tractor, toho, ilitum along hala hai pen danglo sprayer machine, lahai ahormu anta alanglitum alongsi, lahai ahormu dopik. Pini dak Bapuram Tokbi open stage along mei nangpado lake alanglitum pherangke abitung ahin pen alanglitum kethe keding atum pen block asar atum pen chingki chethansi alanglitum kachepaduk pen nelitum arong jo mohila atum aphan, self help group atum aphan nangpangrumsi badam achili dang keron apot choro parpiklo. Ansose non ephrang kevang thuji aphan sitame alanglitum lason nangkeklem pipon thekji aphan choro parpiklo. Che Teronpi, dak Bapuram Tokbi along. Dak pen stage along Agriculture Department lapen nelitum Karbi Farmers Association cherapet pen dak cherok tok amei nangbilong kethak pusi nelitum pini aphrangsi nelitum choro kangtung ke dak Dolamara Press Authority atum aphan dak President Secretary pen dak klembang atum an setame alanglitum dak Dolamara nelitum ke Karbi Sai Jutiji Asong atum ke dak nangpale longle pinlang setame nanglitum dim klong nangkethikpi pen nelitum pini dak arat atum aphan Karbi Sai Kejutiki arat atum aphan cherok tok sai kosonsi katiki nangjima pu ilitum ansose kepachingthurji aphan nanglitum adim aklong nangkethikpi pen nelitum dak arat atum aphan kethan long ke nelitum ning sampiklo. Lasi pini jasemet ket cherok tok amei si kebi bonsitame ladak Agriculture Department pen sitame inspector pen nanglok assistant, extension assistant atum anta dak nangchetongdun do. Pini dak badam katiki aputhak pusi jasemet pet ke alanglitum aphan cherok tok amei lo mate seke a-system si kepi ponlo alanglitum aphan. Lapen nelitum abatai batai le dak vang longverji pu kali pen nelitum chesik si nelitum kaprek kaprek asai katiki ingki kepangreng pen danglok, ok kepangreng asai katiki pen danglok ilitum along kosonsi hanbe lapen bi vo along hon kepangreng nangji aputhak anta nelitum thek an abang ke nelitum than kangmum tanglo. Lasi angko mo kaprek arni setame belek kaprek a-department atum pen nelitum chelang rap si angko dak kevan thuji aphan si nelitum chethiklo athe dak arat asai katiki atum abang aning rungpik lapen sai katikiji aphan alangtum kaike mata alangtum chesik ding si do. Lasi nelitum laso aputhak ke nelitum pini dak kevang pensi nelitum ning arong ulo. Lasi la-ansose sai katiki kepaphrang ponji aphan nelitum kangthur ponji aphan nelitum asong ke kaike ta chesik ding si dolo. Lasi Karbi Anglong arat atok anu atum an setame la pini ason dak thak ilitum dak cherok tok amei la kepabi pen ilitum la-ansose sai katiki naro paphrang ponji along aning kehang atum an abang pen ilitum aphan kaike mata a-or nangpidunlo lapen ilitum ta kaike mata kangthur ponji aphan ke nelitum chesik ding si dolo. Ta chorolo, aphrangsi la pini nelitum ladak Dolamara, Nongtu Dolamara dak Bapuram Tokbi arong amei hongjai along pini nelitum la Karbi Farmer Association lapen ladak Agriculture Department ladak Deithor pen ladak Assistant Officer do lapen penang an ladak nelitum Press Club along klem rapet akorte atum an pen nelitum chingrumsi pini jasemet dak Bapuram Tokbi arong la SG la self help group atum pen chenglok ladak Malasi pen a self help group atum anta dak nangchetongdun do lapen pini ladak pangrumpet beneficiary bang pharo sose atum aphan pini nelitum aphai en ponlo. Lasi je nelitum pini lapuson amei kedeng ponlong nelitum kecheng ahut pen nelitum kachesik pon labang ke bang phokep aphansi nelitum chesik pon cholo. Setame pini nelitum along bang phokep sose bang pharo isi pen abat pini amonit nangchetongdun ke nelitum ning chingsampiklo. Lapen jasemet nelitum la dak Dolamara angkang chot pu kali, Duarbagori angkang along an setame kheti bati keklem kedamji aning kehang atum an setame dopik, athe ladak rong ro ke kheti bati kachoklem kedam atum at latum abang ke aphrang phusar phisar ahin pen setame kheti bati keklem ahin kethe ketang atum do setame government along pen avarsai cho-en thekthe pen ajoksi kheti keklemji aning hang atum setame katikup dokoklo. Lasi lahai ahin nelitum un-an ke government pen a facilities kevan pen ladak rong ro atum pen chingki chethan pen alanglitum aphan ke isi choreng avarsai kipi ponji aphan pu laso akemang pensi nelitum Duarbagori Press Club lapen Karbi Farmer Association atum pen nelitum chingrum mate nelitum chingvaisi lapuson asai nelitum pini dengponlo. Lasi pini nelitum lapuson asai kedengpon along ladak jasemet Bapuram Tokbi arong self help group atum pen chenglok ladak Tibok Terai self help group atum setame nelitum along nangchetongdun do. Lasi alangtum setame kheti ke aning kehang parpik atumsi pini laso amei along setame nangchetongdunlo. Lasi alanglitum aphan setame pini nelitum anuttin aphan setame badam achili nelitum ronponsi latum aphan setame kosonsi katiki nangma aputhak pini ladak amei meeting along klardak pen dak kachetong aluhi atum pen officer atum pen setame alangtum aphan kethanpon paklarlo. Lasi nelitum ta ning thelo je alanglitum setame pini kepon abadam achili abang ke alangtum setame klem pamepo lapen alanglitum aphan setame laso achili jongsi keklem pen angthek jongsi paklang thekdet pulo tangte akaprek akaprek ason, pine greenhouse haihui pen chenglok lapen ladak spray haihui pen chenglok lapen kaprek kaprek ason la government pen rap un-an lapen pi un-an ason anke netum ladak kepiji aphan sitame pini amei meeting along pen sitame ladak kachechak pon do, lasi lahai sai sitame netum kepachun ponji aphan sitame netum kaike tame chesik dinglo, lasi pini abangke pu-an melo, alamthe sitame kardom.